Hola chicos, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video para el canal. Hoy van a ver uno de mis videos, pero bastante diferentes. Va a ser un unboxing para el canal, sí. Desde un juguete que lo creo hace 2 años, pero no es el nuevo porque la película va a salir en diciembre, la nueva película. Así que van a ver el juguete. Para empezar, este juguete me hace mucha ilusión. Ahí lo pueden ver, es sí, el de Sonic 2, la película no es de la 3 porque en Argentina no se consigue. Y es esta versión en donde Sonic tiene las púas esas, que algunas celestes, y tiene las púas celestes y el mapa de garra larga y su bolsito con anillos. Vamos a abrirlo a este unboxing. Pues chicos, acá tengo el juguete, no sé cómo abrirlo porque con una mano tengo el juguete y con la otra tengo la cámara. Así que, a ver, de cualquier forma voy a tener que pedir ayuda. Y bien chicos, vamos a abrir el juguete. Se abre, a ver, esperen que... Bueno, me está grabando mi hermano, ya ven que pedí ayuda. Juan, si querés saludar. Si querés saludar. Bueno, no quiere. A ver, esperen chicos que esto está bien difícil. Bueno, lo voy a dejar cuando lo abra. Bien chicos, encontré la forma de cómo abrirlo, era por acá. Porque es que el tema es que tampoco quiero romper la caja. Chicos, está acá. Es oficial, mi primer unboxing del canal. Ahí lo ven. Lo voy a sacar a la cuenta de 3, 2, 1. Chicos, no puede ser. Lo tengo en mis manos. Primero voy a sacar esto. Ay. El Sonic va a ser para lo último, A ver. Esperen. Chicos, no se sale. Esperen, ahí lo saco. Miren chicos, no sé si se nota, tengo así. Es la bolsa con los anillos de Sonic. Acá no tiene los anillos porque está cerrado. Chicos, miren, acá tengo el mapa que le dio Garra Larga en la película 2 de Sonic. Y ahora sí se viene lo mejor. Ya. Y miren chicos, después de 2 horas, no, 2 horas no exagero. Miren chicos, acá tengo a Sonic, les saluda de mi parte. Miren, esto está re bueno, se puede mover acá. También se puede mover acá, la cabeza por supuesto. Y podemos hacer esto. Hoy, como es nuevo, no lo puedo hacer tanto, así que voy a hacer lo más que pueda. Juan, tu dedo. Claro, era así. Bueno, sí, se pueden estirar bastantes partes del cuerpo, como por ejemplo estas, y hacer así. Está saltando como Mario. ¡Yahoo! Y bueno chicos, esto fue el unboxing buenardo. Miren, también podemos hacer esto, a ver si entra. Entra, no, bueno. Miren, también podemos hacer esto. Esto. Ay, pero no se queda bien. Pero bueno chicos, ese fue el unboxing. Suscríbanse para más y denle like. Me despido de mi parte. Chau, chau.